Ukchukyi ṭuanvo neitu bik kan ti pei cu ti olnak zong in Falam rampi i pithei ṭuanvo neitu bik, ukchukyi ṭuanvo neitu bik na si tikah, khimi tunai ah tla cu na von sim zo nain, caan tampi ah kha online tete ah tla kha kan rak hmu ṭheu i, a ngah ca tampi tete tla a um i, iang Falam khuasung ah SSPC um zo i, iang annih cu SSPC thawn in ukchukyi an ṭuan tlang sisi, an biak, a ti viak tete tla kha khi, ca nganmi le misunderstand nak kan ding maw kha vek kha um nuai ni, kha vek khalah khami te tla hi ṭha tein in von sim fiang thei pei maw? Iang, khimi iang lo, SSPC thawn biak awk ti vek lam deuh te. Cumi ah kha cu, aw, si. Cumi ah kha cu kan, hi vek lam hi cu kan nei lo ti sehla, a sual lo ding. Sual lo ding ti hna, a sual lo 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 ti men sehla te. A dik ah kha cu, tu ah kha khi iang kan ti ding. Kan tumtahmi khi a caan le cu ding zet i kan va pan caan tla um ding i, a caan le cu kawi deuh i kan pan caan tla um ding. Asinain cumi ruah kha, khati vek lam kha cu a um lo timi te kha cu vun sim ka duh. I cumi kha cu tu kan president tla siseh, kan GS tla siseh, midang dang tla siseh, kan ti dan kha si ko. A dik ah kha cu kan point kha kanmah i hmaton rori 90 degree hrawng ah um a si hmanh ah kha caan le cu kawi deuh in tla kan feh ding i, asinain kan tumtahmi hmui kha cu kan bat leh thotho ding timi kha si ko. I a dik ah cu tu kan ti rero vek in CNO CNDF tla hi kan sim rero ṭheu vek in kha, tu ah tumtahnak nei lo i rak dingmi kha si lo, tumtahnak nei i kan Chin miphun hrang kan ti pei cu ti kan zate hrangah i rak dingmi kha si. Cumi, iang ka ti ding, vision le mission rak nei cia i rak dingmi kha si. Asinain caan tampi ah kha cu lenet kaing lam ihsin kan feh caan tla kha um i, asinain a caan caan le kha cu cumi kha thazaang phiawk deuh i feh caan tla kha ṭul caan kha a um tikah kha cumi kha a si bik ko. Cumi iang lo ahcun tu i suhnak thawn pehpar awk ihsin sile cu iang hman kha SAC thawn pehtlaih awknak kha cu lungua a um lo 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 si timi te kha cu clear takin kan sim ngammi kha si. Lungawi. Si kha kha mipi tampi rak ruat sualtu pawl kha nan thei zo maw? Kan ukchukyi amah hi kan ukchukyi ṭuanvo neitu ngaingai, ṭuanvo neitu hi amah a si. Cu ruangah khan khavek i rak ruattu, khavek i rak khi iang kan ti ding, online cangah can par ruang i thungai rak ruattu le CNO CNDF kha rak soiseltu pawl tu ah kan ukchukyi kan pithei i ṭuanvo neitu in fiang tukin in rak sim i, CNO CNDF nih cun a hmuitinmi Chin ram zalennak le Chin miphun zalennak, Chin mipi zalennak ding hrangah khan a hmuitinmi a cem tiang ke a kar vivo ding a si timi khal kha fiang tukin in run sim. I a ol zong in Sakasa Falam an lak hnu kan ti pei cu ti, Falam khuasung i Sakasa, Sakama pawl an lut hnu khalah, nangmah hi khimi pithei ṭuanvo neitu na si vekin, ukchukyi, Falam myone ukchukyi ṭuanvo neitu na si vekin, khuakhat hnu khuakhat tete khalah na tlawng i na vekvai vivo ti kha kan thei i, cumi parah khan kan mipi pawl tu ah ramleng pawl tla hi ti cel cel in kan um i khua caan ah hi ti. Asinain kan ramsung mipi pawl te ziang ha, ziang vekin ha an um, dothlengnak kan tuah rero mi ah hi, tu khua ziang maw cin Falam peng sungah khua 178, 110 le zik lai kan um i, cumi ah kha ziang maw cin khua kha nan tlawng i nan vak rero i, cumi i nan hmuhton temi kan mipi, ramsung mipi te a ngaingai ti le tunai in a sim vekin, khua 50 le ti rori hi tuiṭum Falam, tuiṭum netabik ah Okṭum ah ral an tlak kian a ṭul i, khua 50 leng in khan ral kian le ral tlan le ṭhenkhat tla cu tusun ni tiangah khua hmanh ah a tlung thei hrih lomi ṭhenkhat maw, tu Sim tlangkulh ṭhenkhat le khi ziang maw tlangkulh tete ṭhenkhat tu ngun khinah, Tapung ngun lam ṭhenkhat ti vek tete tla tlung thei hrih lo tete an um lai i, cumi ah khan, cumi pawl tiang tla khi nan feh i nan vak ṭheh si khoi. Cumi ah khi ziang ha hi kan dothlennak ah hi an tuar tuk lawmmam i an beidong maw? Ziang ha nan ton temi, ziangtin thu nan va ruahpi ah, nan va relpi ah, ziang vek zong, ziang, ha timi te han ton te mi kha in rak ruah thei pei maw? Si, dothlennak ah hi an beidong zo maw? Ziang vekin ha thazaang an nei lai maw? Ziang tluk harsa ha an si? Kanni ramleng in teh tuah Falam tundinnak hrang le raltlan ralken hrang kan ti tikah ziang vek zong in ha cuvek i kan mipi harsa pawl hi nanmah rori nan mit in nan hmuhmi ah ziang vek zong in ha mipi lam nih teh kan tuah thei dingmi a um, ziang vekin ha timi te in rak let thei pei maw? Aw, si, khami ah kha cu ziang kan ti ding si, zate rel mawi lo mi cu kan rak rel lo mai ding i maw? Si, a awm cin tawk tiang lawng kha in rel sak ko la, secret kha si cuang lo i, anmah hrang i risk ummi ti vek tete le a dangdang khimi, tu i kan va feh ruang i harsatnak tuar theimi ti vek tete kha cu kan rak feh deuh lo ah kha a cang ko i, cumi ruangah khatlam i ti vek kha maw, khatlam i hmusual ding ti vek tete kha cu a um tikah cuvek kha cu kan rak feh lo i, asinain a cang thei tawk in kan fehmi ah kha cun si, khatlam ah kha cu thanau zetmi tla kha an um ko i, cule i himi tundin salnak ding hrangah hi khua tampi hin an ṭul i, cumi ah minung sinak ihsin i an harsatnak tete yang hi cu a tam lawlaw si ko. Mah belte pakhat ah ummi cu cumi ruangah hi dothlennak an lungput hi cu a yang hman a reh cuang lo kan ti pei cu ti. Himi kha kan si i tu ah i kanmah ramdang ihsin cu ziangtin si kan thei, cu kan thei thiam ve lo nain, amah belte hinah Falam peng sung, ram sung i ummi lakah cun kha hi ziang ka ti ding, i cumi ah cang thei tawk ihsin hrekkhat rak thei sualtu deuh le i khimi cu um ko hmansehla, tu kan tlawn awknak le kan vehvai awknak ah khan kha ṭha ten kan sim i, tu ramdang ah tla khi thinlung ah um zet ding tin ka ruatmi pakhat a um i, ziang si ti le cu Falam hi tu SSPC an lut ruangah kan ti men pei cu tio, Min Aung Hlaing i milai an lut ruangah khan kha himi hi dothlengnak hi a cem zo, CNO CNDF pi hi a cem zo ti vek pungsan in maw a ruattu tla khan um men thei nain, cumi kha si hrimhrim lo i kan ziang ti vekin kan rak pawt leh ding timi kha cu kan rel lo mai ding i, cumi kha si ko sehla, cang thei tawk in mipi thawn tla kan ṭhiṭuai awk tu ah pinya i ti vek ah tla khi atu ah lawlaw se cu kan khunpiu awk kha cia cu si lo nain kan theithiam awk ti vek pawl tla kha kan rel rero mi kha si. Cule i cun a dang ah tla a ra vivo lai ding i, cumi pawl ah tla kha hi tu ah kha kan feh dan kha kan nilan te kha malte kan thleng ti kha si men. Cule hrekkhat nih cu SAC thawn tla kha ṭuantlang ciamco ah in ruat i khami kha si lem lo i, a dik ah cu i himi kan tumtahmi good governance kan timi ukchuk i a ṭhatnak ding hrangah kha i feh rero kha kan si sawn i, cumi hrangah cem tiang kha feh vivo ding kha cu kan si ko timi te kha a si. Cule kan tlawnnak ah tla kha tu i ramdang i mi tampi nan rak ruat tla si men ding i, cuvek i ruahnak kha tampi um ko. CNO CNDF khoi ah an hlo thluh, an cem maw si, an hlo thluh si lo sawm ti vek ruahnak tampi kha rak um ṭheu i, asinain tufang hi i kan silent lai caan kha kan cak bik lai sawn kha si timi te kha tla kha vun sim ka duh. Mipi pawl tla siseh, ramsung ramleng ummi zate kha siseh ti, a yang kha lo le i tha thlah hrimhrim hlah uh, kan feh tlang ding i kan tumtahmi kan goal kha kan feh vivo ding so khaw timi te tla cu vun rel ka vun duh betmi sisehla, a dang sut dingmi um le kan sut aw vivo sal pei cu ti. Aw, aw, si.